Hanap lo ke kadokave ta. Lasi, tu neli kipukang alam chak ateng pen non kacharkliji aphansi kevanglo. Chok-i bo. Lasi, laso chetong rapet EM, Muduram Lekthe kehai, lapen VDC chairman, Mondol Committee a president, pen chenglo. Dak Joydev Timung ta dolo, contractor Romen Kakoti ta dolo dak la, lato. Dujon ase contractor ita. Oh, ei, ya. Gotike, ei, corona manu itu. Lasi, lapetangdet pen aphi ako neli dak black topping nangpitondetpo, chok-i bo dak. Poka rasta tovar klempon dak. Inghan atovar dam longledetji aphan black topping kalite paver block atang atovar la hini klemponvekpo pusi nangtum aphan pachinilo. Chok-i bo. Mo ekdom pipima kachechak an ta neli school pen cheng hai ta bela ningkan isi angbong klempon lappo pusi nangtum aphan pachinilo. Chok-i bo lake. Nangtum non assembly election ta mo chiklo angbomlo, chiklo jonvetlo, vote piji bo ante. Angton pilappo ma? Pilappo, pilappo. Chok-i, te nangtum matha nanglo. La kopi pima kenangji an ta hedi nangpilappo. Lapen kelongle patta kelongle an ta me. Reserve lo kedo ta atum aphan longle patta nangpilappo. Chok-i bo. Seta inglong aso ne inglong aso atum kaprek ke pipe. Nangtum aphan nangpilappo. Chok-i bo. Na. Oh, te ningje ta ningje o-elo ka ekdom angleng ta menmen dopik nangtum neli ke. Ave bon pu tovar akung pu amat hoda anang lele bon hoda. দাবী কৰি আহিছোঁ। মই আৰু যোৱাবাৰ ইয়াত জইনিং প্ৰগ্ৰামত আহিছিলোঁ, তেতিয়া মই ৰাইজৰ ওচৰত মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, ইয়াত ৰংকেল চেডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গুৱাহাটী RCC ring well, তাৰপিছত আৰু অপেন ষ্টেজ আৰু স্কুল নাই, গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল 50 বছৰ পাৰ হৈ ইয়াত স্থানীয় ৰাইজে ইয়াত বাসিন্দা হৈ আছে বহুত বছৰৰ পৰা, 50 বছৰ পাৰ হৈ, তথাপিও তেওঁলোকৰ গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল পোৱা নাই। লগে লগে গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলৰ কথা মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ আৰু কাউন্সিলৰ পৰা মই এটা অৰ্ডাৰ হৈ গ'ল, আজি অৰ্ডাৰটো মই অৰ্পণ কৰা হৈছে। লগতে ৰাইজে কৈছে ইয়াত RCC bridge লাগে বুলি, বহুত দিনৰ পৰা অভাৱ, সেই অভাৱ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত মই ইয়াত 4 কোটিৰ ওপৰত এটা RCC bridge আজি মই আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু সেই RCC ব্ৰিজটো এটা বছৰৰ নোপোৱা আগতে অহা জানুৱাৰী মাহতে ৰাইজক উপহাৰ দিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু এই বছৰৰ ভিতৰতে সেই ব্ৰিজটো সম্পূৰ্ণ হ'ব। গতিকে বেলেগ কাৰ্যসূচী নহয়, ইয়াত কাৰ্যসূচীটো মই যোৱাবাৰ জইনিঙৰ প্ৰগ্ৰাম, যিটো বেলেগ বেলেগ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা আমাৰ দলৰ যোগদান কৰা কাৰ্যসূচী, সেই কাৰ্যসূচীসমূহ ৰাইজে যিবিলাকৰ মোক মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দিছে, সেই গোটেইখিনি মই আজি পূৰণ হৈছোঁ আৰু সেই প্ৰতিশ্ৰুতিয়ে মই আখৰে আখৰে পালন কৰিবৰ কাৰণে আজি আধাৰশিলা স্থাপন। ছাৰ, আজিৰ পৰা যিহেতু কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি যিবিলাক আগৰ পৰাই আমাৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত আমি বহুত বছৰৰ পৰাই আমি কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ আমি তাৰালাংচ' কাৰ্বি পিপল হল ডিফু আমি উদযাপন কৰোঁ প্ৰত্যেক বছৰে। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ ইয়াত বসবাস কৰা, স্থানীয় বসবাস কৰা ৰাইজে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে তাত সেই যুৱ মহোৎসৱৰ প্ৰতিযোগিতাও কৰে আৰু তাত মানে সহায় সহযোগিতা কৰে। গতিকে সেই কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ যিটো কালিৰ পৰা হ'ব, আজি ৰিচেপশ্যন, কালি আনুষ্ঠানিকভাৱে মই কালি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম। গতিকে যিমানখিনি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ মই যে বেলেগ বেলেগৰ ঠাইৰ পৰা অহা, বেলেগ বেলেগৰ ৰাজ্যৰ পৰা অহা, ভাৰতৰ বা বিদেশৰ পৰা অহা কিছুমান থাকে। গতিকে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ তেখেতসকলক মই আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। Pini ladak, pini ke kimi arni lo, ningkarong arni, pini ladak Patradisa lapen Tripura laso cheleng atovar along, la Jobna Bridge, pini ke foundation day kari arni lo, lasi pini kechengsi bang nelitum ladak Kerangkhi atum nangkahumri ponthek apot, la nelitum hat choro parjiri lo. Lapen pini neli keningje kangtung pade pini ningkarong alam abang laik lo, nelitum labangso adolong, nelitum dak Barilong Tokbi arong ahavar rong kore hini do, arat do, sitame ningkan phokep lenglo dak kedo, sitame pini arni kaprek kaprek asorkar pen nelitum vote kepidunbom. Sitame laso dolong along muri kita mang joi kinai pu aphrang ahut dolong Hinggi Bridge isi dolo, lapen laso Hinggi Bridge non laplo, lapen nelitum ningkan hini kita aphrang laso dolong chohangdun, non ruling bom BJP government along. Si pini CM sir aning keme pen, lapen nelitum dak local EM, nelitum aphan kanghon pon pen, Pini labangso nunjok ibon longlo. Lasi non kevangjilang arni pusitame nelitum ladak Bari along Tokbi Rong arat abangke non laso nangkerap pon thek apot kevangjilang arni tame ladak arat laso sorkar along cherap pon po pusi kadokave aphanta kadokave ta ning chethelo. Lasi non kevangji arni kaprek kaprek sorkar along nelitum dodun bit pusitame ladak arat aphan kedamtang alam pudam lote kedamtang alam dak Bari along Tokbi Rong duita police station do. Kedamtang arni tame dak left right tame APHLC si hailap. Sitame BJP atum la-an kemelo dak APHLC hailap pusitame non nelitum aphan kanghon pen ladak arat Karbi det si kedo laso havar along rong 12 arat tame dak Karbi aisi kaprek akhei ave. Amatsi atum nangkanghon pen kedamtang re remdet pusitame nelitum aphan nangkanghon pon non laso dolong nangkepi pon thek CEM sir aphan suri suri kardom pajir ponlo lapen nelitum dak local EM sir Budhuram Lekthe alangli tame nelitum aphan nangkanghon parpik pen ajok labangso havar aphan kaita pachingthur nang pu laso nang aning do-e pensi pini nelitum aphan laso dolong nangpi pon iklo. Lasi kevangjilang arni alanglitum aphan tame nelitum ta un-an kejakong rap ponpo. Lapen laso havar along non kevangji abang nelitum alanglitum kopima blok Team Karbi Anglong nangpinkhat ponte si nelitum chekroi dunpo pusi nelitum laso mass media pen lamthe pajir. Kalang lo la tame nelitum ladak Bari along havar along rong 12 do sitame government school pute non Bari along along avela. Longchap along dolo aphrang ahut school building ma building kimlo. Lapen tame pini am teacher ave jar ave sitame non abangke full present new building tame non CEM sir rong asar aphan appointment letter pa tekanglo, order lo tekanglo. Lakh 60 pusi pu laso akam abang non la January angbong abang chengphitpo, ta February chiklo pangnyok pusi pu tanglo. Lasi ning arong parpiklo dak tame kedamtang ningkan 50 serta ningkan talon ahut CEM sir vanglo, CEM sir lam pi chechakanglo je ladak tame school building aphan prapjin pen nangpi ponpo pu lamchak pen alangli pini lamchak chepapleng thek apot nelitum ahin pen suri suri ka suri pajir.